Tapi boleh nggak sama Umi makan boleh, es krim? Boleh emang. Nanti bilang lo ya sama Umi lo ya. Mi, aku minum es krim gitu lo ya. Terus kalau nggak boleh gimana dong? Nggak boleh ya? Boleh sih. Oh, boleh. Kalau nggak boleh, ya kalau yang nggak boleh makan apa? Kalau yang nggak boleh. Jajanan yang nggak boleh. Eh, pakai tisu dulu, Le. Udah dimakan. Enak ya? Kok tante nggak dikasih, Rek?